Ngapain itu nggak bisa. Anginnya kencang bos, jadi susah lihat pelampungnya. Depan nggak mau makan? Udah Maret ini, ikannya nggak ada. Ini mata udang bisa nggak? Kata apa? Udang. Itu kan dongkrak itu minumnya gimana? Nggak tahu. Bawa di rumahnya.
Sapi ya? Udah ya. Ayo. Ini para angler juga baru mancing, tapi Itu kan di rumah. gerimis. Makanya kita pulang aja. Kita lanjut besok lagi, oke?